bosio tukure na ase county ya Nyamira aso mwakilishi w'abasubati ase county yo Mheshimiwa Jerusha Momanyi asemiroberio yaye yokugendera kubakonya na kubasira abasae abana abanyorokana boigo abasubati wetera ase kiombekeri kya ngaf nigo Mheshimiwa Momanyi ritkoria rero asanga nigati y'abasae abo n'abana abanyorokana boigo abasubati ase ewodi eria ya Magombo hamoneria gachuba echigotoka ase bunge ya Kitutu Masaba asarire ira yogochia koba omustari bosio yogochia koene kiabuna nachikogikeria na kurwana chisegi chegenka na boigo gotachirwanse kwa abana abanyaroka hasa basabira basubati abake banyarako babakobeka omokia wowesonania ase ebiasara ebikebike buna nchira emo yabarabo gochia kwegenda ria samagimabo buna gutuma nyumurikito Polycarp Okara gago kwana imechinse mechi gachenya bigege unyunyu imeyewadiga ya gachuba mwakilishi wa basubati kurwase county ya Nyamira musubati Jerusha Momanyi nigo agendereria omurubulio jebu kubakonya abasae na boigo gusira ebyombe ukwanekere kyo nigo Jerusha agendere ko bagagogikeria anene chisegi chege ngai chiagendere ko bachikwene kiwasinsemo asiboigo agendere ko bagakuburia abantu kulita chingendo chabo na anene asagi kiri ubutibongi bwa abana bake na anene abanyaruka. Ningekuwa divided wakati nilikuwa msichana singefika hapa, singekuwa mwana mama county abangi nango chako kanale imbebo tonyoro muntu iga wana OCS mnakuwa kwanile tupate kuna mtu hapa ndani ambaye anafikiria kudefile ama kurep ama kufanya any gender based violence katika msichana wetu. Wewe hujui Kenya imefika wapi siku hizi. Ni kama wewe unachichimbia kiburi. Hatujui kwa nini unataka kuenda kwa kaburi. Ukwanekere kiboigo nigo Jerusha agendere ko bagakuburia abasae kwirwanira subugimo wiga sase yetira abasubati bali abake banyomirgo cya semechi kweneke bunango twara bali amasikani nayo musubati toka ngonywa mirgo chagalia kokonyoro musacho ni mulegefu video kidogo kwa bakabanya gitiare mpe utate kurwani musacha utate ngina biara kwe tagete sebiara kutombota ayebono ni. You know, everybody needs to live. Kila mtu ujue ni nini inahitajika katika maisha yako. Ujue ile katiba ambayo tulipigia kura inahitaji nini kutoka kwako. Usifikirie huko Kenya ufanye chochote vile unataka. Omweli oyeni gomo subati Jerusha Momanyi agendere ko bagagusingirira nga obocholi buli busyo nachikunyara ko bagakugikania amo na bande aseka minano kyo mwaka chiri 2022 asekirego kyo bugabo nimeye county ya Nyamira. Tigamba tell from my mouth korwa somo nuone 2027 ekerogeke kwa affirmative kurya abantu bali batanya korora kene mnabana bakungu kwa nyambanya kwa chorgo chipago chirechiko for a long time tokarusi kutokawe kerogeke kyo women rep wana na inche na achiri titamubere tingo tiga mukungu ona na ere sara rukorwa nje monsukie ndigyo bogavana obogavana Nyamira nonye Nairobi nonye Kenya ngimage boganyete na ndo nitabese gotebango mukungu oyigajete gusali chikura cyage bogetutu emiake yonse twarigirie kero bogetutu kiangiro gotoka lakini bano mukungu oyo gago chakokereta tari gosaliare mwanjire monsabesi ligo Ginko reporteri gatasini kia wanchete kia gatembe kuruiga sekejere kia Kenya bigege gotoke meye wadi agachuba meye bunga ya Bugututu bwa Masaba inche igongoro kwa Polycarp Okara.